Hello. Hello, sir. Sir, tabukno chwng belaino kutung kutung koktwma kasamani Asrambari constituency ni bisingo je Tokchaya kamio sir, Tipra Motharok da rua silai tei bwtharna choprop kha BJP ni adongrokno hwnwi kok sinajakmani sir, abo bwswk jora tei kubui kisa swrai swrai khe sai khna rwkhe. Naidi, omo hai je kok samani abo thik ya. Naidi no chwng to Tipra Motharok da silai talangwi, da talangwi jodi attack khaio hwnwi je samani. Sir. Abo ahai ya, abo atwi wng manglai Tipra Motharok kunu dino bulai tolai jaga kwrwi. Nok nuk khna. Sir. Mane ADC sorkar phai bru bo chwng atwi kunu violence ba kunu je bubagra phaimani pore. Tripura rajyo o ADC o kini khub thanda nili bisu Tripura sara Tripura nili bili nok nuk khna. Eka omo hai kunu wng mani kwrwi aro je silai se. Are aswk kwlai je silai rok bahai khe abo wng manai tongna abo asle ang torong tong khe naigna tamung tong, tamung lai kha abo khe ma swngnai. Hai ta man ar tamung lai tong kha. Ang actually mondol president ano call khai kha char panch bar. Ang bo tini kheto o hadu khaiman din thangalo ang phone tai call khai kintu babar phone rom liya. Chwng to oro BJP bai Tipra Motha khub, khub ekdom tam kaham tong laio. Phone dino sa ting laima bo kwrwi. Aita, hwnkhe je ati kok samani abo kintu abo thik ya, abo ati wng maya. Ebo Tipra Motha ati bulai maya kunu dino phano, bulai ya. Hwnkhe sir, aroni patimungo Tipra Mothani kunu yak kwrwi abo haino bwlwi sir na? Na, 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 abo Tipra Motha kunu yak kwrwi, Tipra Motha yak tongkhe to tini ai kunu aro flag tei talang thang na, kunu talang thang, aro BJP rok tam khai ba, bor tam kunu program de tong. BJP ni aro tini Mann Ki Baat ni kaisa Pradhan Mantri ni Mann Ki Baat panda choli tongmani sir, o jora bono thangwi choprop jakmani koktwma abo. Tini Mann Ki Baat ni program boni tongo naki robaro. Na abo naide abo bo abo tamung lai khe abo sotibar tong tongma khe na khe kunu dino bulai abo Tipra Motha bulai nok nai nok naidi. Tipra Motha bubagan dol phai bo to kunu adi bulai toleng kini kiri sing bulai tolai kiri seleng wai si. Tangwi bulai khe abo ma naigra nai hai, tamung lai kha. Sab bulai kha. Bulai kini Tipra Motha bulai abo tong maya bli na. Sir, hwnkhe aro to belai no patimung bo kotor wngwi thangkha, bike malkhung rok to swbai sukrup khlaijak, abo to mangpili bisingo no jajak sijak sir. Na, na, nukha, ang nukha, ang nukha. Sir, norokni phasing tile bobo hai wansuk a patimung sabo khlai khna eba tamoni bagwi wngkhna bobo hai wansuk sir, je nwng khoroksa Asrambani block president wngwi sir. Na, naide, naide abo chwng chairman aignai tanga ting lai kha, kunu bektigoto sutur de tongna tam to abo ma nai lai gra nai. Abo do naiye ma chairman tam lai kha. Are khe to bulai nan kok ya, hwnkhe ba kunu lai khamu. Aya diba, ate kunu bulai nan kok ya, tangwi bulai kha, tam wng kha, kunu bekti de kunu tong abo ma nai lai nai. Na kunu CPM ni sorojontro tong abo ma nai nai. Karon ta to CPM rok sini chwng ar chwng bai sorkar se chwng egi sorkar, BJP Tipra Motha. Ebo sini Asrambari ni sini cabinet minister sir Animesh de tongo. Orto chwng kunu bulai tolai nani kok kwrwi, kunu na kunu sorojontro tong CPM ni abo chwng ma nai nai. Ani dharona mui CPM ni sorojontro tong mano. Sir, norokni Tipra Motha bai BJP ni bwkhago amchai ba area o kunu mungsa kha kheklaimung obo hairok swkang rogo to de tong sir? Ehe, ehe, mungsa sina de kha kheklaimung mungsa kwrwi sini, ani kwrwi. Norok Tipra Motha bai miliwi no, Tipra Motha bai BJP miliwi no samung tangwi tongo obo haino sir na? Na, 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 di ati hingkhe ba chwng je bologo bongni IPFT ni chairman, ebore bologo sini BJP ni vice chairman, so tinta dol no sorkar tongwi tanga ting tono ba, ati hingkhe ba chwng aro nung lekha ba, kunu abo kunu party ni bepar wngliya nan je daruna. Kunu na kunu CPM ni sal tong mano, abani sondeho tong tai ko bisa. Sir, belai belai hambai sir, lukurokno serai serai khe sai khna riman bai.